Rimchaksoa sakantikon Sonibar attamni A·chik koborona. Da·al May-ni 28 tarik, 2022 sakantinan attamnam. Da·alo na·simangna anga adita A·chik a·songni aro dingtang dingtang koborrangko ra·baenga. Hai an·ching joljol koborko knatime ra·angna. Da·o skanggipa koborona re·bachengna. Meghalayani Skotong Minister Conrad Sangma Bristibar salo sima arini bidingo gnigipa changna Assam a·dokni Skotong Minister Himanta Biswa Sarma baksa chanchirimaniko dakanggen ine parakataha. Chinga bang·a obostarangko nikon sandina nangani a·selo somairangko sualgrike niaton jakchakja aro chol ong·ja. Unbaksana Assam a·doko election-rang sepang ba·engjok. Election-rang matchotani ja·mano uamang Assamni Skotong Minister Himanta Biswa Sarma baksa sima arini bidingo agan golpogrikaniko dakanggen. Batanggimin salrango Assam police-rang West Khasi Hills a·jaona re·ange Malang Salbari songni manderangko kam·kenate donangan baksana doke sate donangani bidingo Assamni Skotong Minister baksa golpogrikaha ine Conrad Sangma koboro uiataha. Batanggimin salrango Malang Salbari songo ong·anggipa obostani bidingo Assamni Skotong Minister baksa golpogrikaha aro Assam a·dokni SP-rangko indakgipa kamrangko nirok sandie mikkangchi indakgipa gualanirangko dakjachinaba didiataha. Unbaksanaba sima arini bidingo bon·kamgipa chanchiaona sokbajana dipet ua songrangona re·ange songni manderangko kam·kenate rona man·jawa ine Conrad Sangma koboro parakataha. Da·o joljol minggipin koborona re·bana. Williamnagar Loyola School-ni chatro chatrirangni ma·aparang skul ramako tarigrima. East Garo Hills District-ni ning·o donggipa ge·sa riksenggipa aro nambatgipa skul jekon Jesuit dolrang 1993 bilsio a·bachengate jolni bi·sarangna skie pora mangmangkosan ong·aigija gipin skianirangko jekai kal·susaani, git ring·ani aro tamasa dakani aro ugita bang·a skie on·anirangko on·gilpil·enggipa ong·a. Ua skulona dakanggipa rama namen namjabeaha aro skul bi·sarang iani a·sel namen neng·nikanirangko chagrongna nangenga. Uni gimin skulo poraienggipa chatro chatrirangni ma·aparang ku·monggrime an·tangtangni tangka paisarangko gile ua ramako May jani 27 tarik ba Sukrobar salo jinma ka·grime on·aha ine koboro parakataha. Koborrango uiatani gitade, ua skulo poraienggipa bi·sa saksani ma·gipa, jean ia ramako tarina chanchidilgipa ong·achim, uni koborrango parakatani gitade, ia rama namen namjabeahani a·selo adita a·sel ong·anirangba dongaha, ia rama on·tisa a·ding dona nanggipa ong·a. Uni gimin bi·sarang gario salruanio neng·nikanirangko man·enga. Ia pilak neng·nikanirangko nike, uamang an·tangtangan chanchigrike tangka paisa gile, kep·enba iako tarie on·na nangaona sokaha ine koboro parakataha. Koborrango uiatani gitade ia ramako taridapanio poraienggiparangni ma·apa mangmangsan bak ong·aigija, iako taridapanio tangka paisachi aro bilchi jakchi on·gilgiparang aditarang gnang. Uamangoni mitamrang jekai Charak D Sangma aro East Garo Hills-ni GSU padot Saldrang Tengrik R Marak aro Loyola School-ni Principal Fr Roberto aro gipinrangba ong·a. Uamang sakprakprakon gisik ka·tongchi mitelbeaha ine pagipa saksa mitelpilskaniko parakataha. Pagiparangoni saksa jean an·tangni bimungko aro mikkangko mesokataniko nangnikgija, ua bon·kame John F Kennedy-ni kattako aganangaha. Nang·ni a·songna na·a maiko dakna man·gen uko na·a sing·nabe, indiba na·a nang·ni a·songna maiko dakna man·gen ukosa sing·bo ine John Kennedy-ni kattako aganangaha. Beben ia ma·gipa pagiparangni kamrangara songsalna ka·saaniko mesokani kam ong·chongmota aro uamang sakantian mitelaniko man·a krachongmota ine koborrango parakataha. Da·o joljol minggipin koborona re·baskana. Meghalaya a·doko Niyamgiri koila badingenga ine nikgenchimode aro iako official-ni gita sorkari badi ka·e sedogenchimode a·dok sorkari nanga gita ja·kurangko de·anggen ine Sukrobar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma ku·rachakaniko on·angaha. A·doko koilarangko badingna on·engon nangchongmotgipa lekkarangko ra·bitchina gita sorkari ge·etaniko on·manaha ineba Chief Minister parakataha. Koborrango uiatani gitade Niyamgiri koila badinganina Assamo rim·ako man·gipa mandeara Cabinet Minister James K Sangma baksa apsan kam ka·rimgipa mandean ong·achim ine matnangenggipani gimin janabatengon iani bidingo da·o dipet Assam sorkari, Meghalaya sorkarina maming uiatani dongkuja ine Chief Minister parakatangskaha. Kakketko ma·sichenggijade indakgipa matnangani nangna anga mamingkoba aganchakna man·kujawa. Da·o dipet Assam sorkario ni chingna mamingkoba iani gimin uiata dongkuja aro chingni agangimin gita pilak kamrangon chinga nangchongmotgipa lekkarangko ra·bitchina aganenga ine Sangma aganangaha. Manderangde jekoba skatang potchipna aro matnangna man·aia indiba nangchongmotgipa ong·genchim ong·a ong·ode iani bidingo sorkari am·sandianirangko dakgen ineba Chief Minister koboro parakatskaha. Da·o bon·kamgipa koborona joljol re·bana. Sukrobar salo Turani Central Agriculture University-ni ning·o donggipa Community Science College-ni gita dambe me·chik aro ja·dilgimin me·chikrang baksa Menstrual Hygienic Day-ko West Garo Hills a·jani Gambegre Block-ni ning·o donggipa Gimbilgre songo manidilangaha. Me·chikrangni somai nikani somairango an·tangtangko rongtal an·tale rakkina nangani bidingo me·chikrangna mikrakataniko on·na gita ia salko manidilangaha. Ia Menstrual Hygienic Day-ko manianio Community Science College-ni BSc Community Science second year-o poraienggipa chatrirang dingtangmancha an·tangtangko rongtal an·tale rakkiani bidingo songni me·chikrangna dakmesokangaha. Ia salko manianio program-ko ong·atdilgipa Dr. Sipra Nagar aro college-ni chatrirang me·chikrangni somai nikani somairango dakna nanggnirangko songni nokni me·chikrangna agan talate on·angaha. Iarangsan da·attamni koborangde, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborangko knasona ba niksona gita man·gen. Jemangan channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe. Jedakon na·simangba gital gital koborangko knasona ba niksona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon piltae mitela.